Al contrario na antes, unda nunca Instituto Gobernador tabata sali pafo, e biaha aki nan a haya necesario pa splica y aclaria nan posicion na e pueblo di Aruba. Gobernador di Aruba tin dos pechi y actualmente ta actuando cu e pechi bisti como representante di Hulanda. Awe el a anuncia cu e lo no firma e presupuesto tanten cu CFT no analisa y traha un rapport riba e presupuesto 2014 di gobierno. Gabinete di Gobernador di Aruba participa cu dia 3 di juli ultimo a informa Gobernador cu Presidente di Conseho di Ministro di Reino, Mark Rutte y Ministro Presidente di Aruba, Mike Eman, a yega na un acuerdo pa laga haci un investigacion riba presupuesto 2014 di pais Aruba, manera aproba pa Parlamento y pa cua te awe, Gobernador tin su ratificacion wanta. Relaciona cu e palabracion aki y den e mesun liña, Gobernador lo no pasa pa ratifica e presupuesto na e momento aki. Gobernador a dicidi pa no ratifica e presupuesto den su calidad como organo di Reino y basa riba articulo 21 di Reglement van de Gouverneur van Aruba. Ta te ora cu e ricibi e raport preliminar basa riba e palabracionnan menciona anteriormente, anto e lo reconsidera e decision expresa aki riba den cua e raport aki ta duna motibo p'esey. Gobernador di Aruba a probechá mesora di e okashon aki pa aklariá ku e ta ratifiká landsverorderingnan a base di artíkulo den Staatsregeling van Aruba momento ku e firma esakinan. E ta firma komo órgano di gobièrnu, komo representante di Su Mahestat Rei, komo hefe di gobièrnu di Aruba i bou responsabilidat di e ministronan responsabel di pais Aruba kendenan tambe ta firma e mesun landsverordening aki bandi dje. Den Reglement van de Gouverneur van Aruba di aña 1985 y revisa ultimo bes na aña 2010, tin algun competencia di gobernador incorpora cu ta corresponde na dje como organo di Reino. Den articulo 21 di e reglement aki tin incorpora cu gobernador no ta stipula un landsverordening ora cu e ta considera cu e decreto ta en pugna cu statuut, cu un reglamento internacional, cu un ley di estado of un medida general di gobierno di Reino of cu interesnan di cua nan mantencion of garantia ta un asunto di Reino. E decision colectivo pa laga haci un investigacion riba presupuesto 2014 di gobierno ta un motibo pa asumi cu lo por tin motibo pa no stipula presupuesto 2014 di gobierno mediante aplicacion di articulo 21 ya menciona. Den esaki gobernador ta haña ku ratifiká e presupuesto manera ku e ta, lo ta en pugna ku un asuntu di Reino. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal 15. Apesar di tur e splikashon aki tin un kontradikshon na Hulanda mes, pasobra Minister Ronald Plasterk a bisa den prensa na Hulanda ku nan no a duna gobernador instrukshon pa no firma e presupuesto i ku lo Lo hasi esei riba su mes. Wel, di otro banda, awe den Conseho di Minister di Reino, nan a expresa na Minister Plenipotenciario di Aruba cu Gobierno di Reino ta para tras di e decisionnan tuma na Gabinete di Gobernador di Aruba. E decision awor no ta uno financiero, sino uno politico. Ta un acuerdo politico entre Aruba y Hulanda den cual e organo gobernador no kier ni por mete. Den esaki e ta djis sigui instruccionnan di Conseho di Minister di Reino. Y den esaki Gobierno di Aruba no ta di acuerdo cu e pensamento ni di Gobernador y ni di Hulanda.